Ирӕттӕм ахӕм таурӕгъ баззад, зӕгъгӕ, лӕджы тагъд ӕххуыс бахъуыд, уӕд ын тыххъару йе уӕнгты ацы зӕд, ацы бардуаг уагъта. Тыхостӕй хуыдтой. Кувӕг кусӕг адӕммӕ фӕдисы заман ӕххуысмӕ цыди, стыр ныфс ӕмӕ сын ӕнцой уыд. Ӕмӕ чидӕр хъазгӕ кодта, ӕмӕ, дам, хост фӕдиссаг ӕмӕ хост йӕ цур фестад ӕмӕ кӕм, дам, и цы хабар у, цы рцыди, зӕгъгӕ. Мӕ, дам, дӕ фенынмӕ фӕндыди, мӕ, дам, схъазинаг дӕн, зӕгъгӕ, мӕ фӕстӕ, дам, нал цыдис адӕмы хсӕнмӕ. Кӕд зӕгъынц, цавддур фестад ӕмӕ адӕммӕ нал цыд, уӕддӕр сӕ нӕ аздӕхт, ӕххуыс сын кодта. Ирон уырнадмӕ гӕсгӕ, Тыхост Уациллайы хорз ӕмбал у. Рӕстӕг тӕвд хӕссы, быдыртӕ хус кӕнынц, хортӕ та сӕфгӕ. Уӕд-иу батабу кодтой. Адӕм цъысымы бахаудысты. Тыхост, сӕ фӕстаг ныфс ды дӕ. О, Тыхост, зоныс нын нӕ тыхст уавӕр ӕмӕ дӕ курӕм, зӕгъ Уациллайӕн ӕмӕ къӕвда рауадза. Алы комы дӕр ацы бардуаджы номыл кувӕндӕттӕ ис. Сӕ иу, Куырттаты комы, Фыййаджы доны сӕрмӕ Цымытийы. Ардӕм цыдысты нӕлгоймӕгтӕ, балцы цӕугӕйӕ, фӕндагыл цӕугӕйӕ сӕхи фӕдзӕхстой, фӕндараст нӕ фӕкӕ, фӕдис цӕуын дӕр дӕ куы никуы бахъӕуа, нӕ фыдбылызтӕ дӕр сӕфт куыд уой, дзӕбӕхӕй нӕ фӕндаг куыд ацӕуа, зӕгъгӕ, сӕхи бафӕдзӕхстой. Чи зоны, рагон кӕй уыд йӕ амаддзаг, уый тыххӕй зӕххы хай баци, ныппырх. Фӕлӕ кувӕндон рохуаты нӕ баззад. Цалдӕр азы размӕ йӕ сцалцӕг кодтой, базылдысты йӕм. Ӕмӕ та йӕм, чи зоны, 100 ӕмӕ мингай азты размӕ нӕлгоймӕгтӕ бакувынмӕ, батабу кӕнынмӕ куыд цыдысты, афтӕ та цӕудзысты, цӕуӕггаджы ӕгъдау ӕххӕст кӕндзысты. Сывӕллоны къамтеттӕ дӕр мын мӕнӕн дӕр соккаг уыдис. Фарн бирӕ уыд, нӕ кӕстӕрӕн дӕр уыдис, узел иумӕ 20 аз цӕуы, мӕн дӕр скодтам. Цӕуӕггаджы ӕгъдау хуымӕтӕг нӕу. Уырыссагау ӕй обряд инициацийы хонынц. Йӕ нысан уыд ӕртӕаздзыд лӕппуты нӕлгоймӕгты ӕхсӕнадмӕ бакӕнын, лӕгты дзуары, зӕдты ӕмӕ йӕ бардуӕгты ӕвджид бакӕнын. Ацы соккаг мӕнӕ кодтой, мӕнӕ поселок чи у, уымӕ мидӕмӕ цы хъӕутӕй, ос хъӕутӕ йӕ кодтой. Мӕнӕ дӕлдӕр цы хъӕутӕ, уыдон дӕр ӕй нӕ кодтой. Фӕлӕ фыдӕлтӕ загътой, алы ран дӕр, дам, кодтой ацы зӕгъгӕ. Фӕлӕ ферох ис афтӕ. Цы кӕмтты не ххӕст кодтой ацы ӕгъдау, уыдонмӕ дӕр сты, инициаци кӕй хонынц, уыцы ӕгъдауӕн йӕ хӕйттӕ. Зӕгъӕм, афӕдзыдзыд лӕппуты сӕртӕ дасын, бӕхыл фыццаг хатт абадын ӕмӕ лӕппуйы номыл стыр иумӕйаг куывд скӕнын. Цӕуӕггаджы ӕгъдау иртӕстой нӕ зынгӕ этнографтӕ. Сӕ иу, Къарджиаты Бекызӕ, афтӕ фыста: Лӕппуйыл ӕртӕ куадзӕны куы ацӕуы, уӕд ын куадзӕны цыппӕрӕмы саразынц цӕуӕггаг. Ома, уӕдӕй фӕстӕмӕ лӕппуйӕн ис цӕуыны бар куывдмӕ дӕр ӕмӕ хистмӕ дӕр. Йодбӕт-иу сывӕллоны фӕдзӕхстой Мады Майрӕмыл. Мады Майрӕмыл-иу фӕдзӕхстой, фӕлӕ ӕртӕ куадзӕны сыххӕсти, уӕд-иу ӕй уже лӕгыл нымад уыди. Адӕм цӕуӕггаг зӕгъыс йӕ ном дӕр йӕ уӕлӕ цӕуыны бар йӕ ин адӕмы хсӕнмӕ. Раздӕр-иу сывӕллоны никуыдӕм хастой, никуыдӕм кодтой, цалынмӕ йыл-иу цоггаг скодтой, уӕдмӕ. Лӕппуйыл-иу ӕртӕ азы куы сыххӕст, уӕд-иу ӕй райдыдтой лӕджы миниуджытыл ахуыр кӕнын. Нӕлгоймаджы хӕстӕм цы хауы, уый амонын. Алы дуджы, алы адӕммӕ дӕр сывӕллӕтты хъомылад ӕнцой кодта ӕрвылбоны цардуаджы домӕнтыл. Ӕхсӕнады цы гъдӕуттӕ ныффидар, адӕм цавӕр фӕтк сӕвӕрдтой, уыдонмӕ гӕсгӕ хъомыл кодтой сӕ кӕстӕрты дӕр. Сывӕллон куы нал уыди, уӕд ын кӕндтеттӕ ничи кодта. Йӕ бон-иу цы скодтой, иу скодтой ӕмӕ уыл фӕцис. Фӕлӕ цоггаг скодтой, уӕд бон фӕстӕдӕр куы уа, уӕддӕр уыцы сывӕллонӕн кӕрӕй-кӕронмӕ хъуамӕ йӕ кӕндтӕ дӕр кодтаиккой. Уый тыххӕй мӕ лӕгыл нымад уыдис. Лӕджы кармӕ уыдис, адӕмы хсӕнмӕ йын цинмӕ, зианмӕ йын цӕуыны бар уыдис. Цӕуӕггаджы ӕгъдау сӕйраг фӕтк уыд лӕппуйӕн йӕ сӕр згъӕрдаст ныккӕнын. Уый фӕстӕ йыл нӕлгоймаджы дзаумӕттӕ скӕнын, стӕй бӕхыл фыццаг хатт сбадын. Бӕрӕгбоны-иу хъӕуы цӕуӕггаджы куывд дӕр скодтой. Раздӕр-иу сывӕллон бӕгъӕввадӕй дӕр, бӕгънӕгӕй дӕр-иу рацбац кодта ӕмӕ худинаг нӕ уыди. Фӕлӕ-иу соккаг кӕмӕн скодтой, уый-иу уже нӕ дзаумайӕ, нӕ йедӕй адӕмы хсӕнмӕ нӕ пъланӕй хъуамӕ ма уадздаид, ӕмӕ-иу ӕй ахуыр кодтой лӕджы ӕгъдӕуттӕм. Абон ирон адӕмы цардыуаг тынг аивта. Сӕ хӕххон бынӕттӕ ныр быдырон систы, фӕлӕ сӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттыл нӕ сыстырзӕрдӕ сты. Цымытийы Тхосты дзуары бынмӕ цӕуӕггаджы лӕппутимӕ алы аз дӕр ӕрӕмбырд вӕййы бирӕ адӕм. Гусаты Ричард дзуары бынмӕ фыццаг хатт нӕ рабалц кодта. Ацы аз йе мсиахсы хиуӕтты фӕдыл дыккаг хатт рацыди. Фарон скодта, мӕ диссаг цы уый дӕр радзурдзӕн, уый дӕр может цымыдисаг уыдзӕнис. Сывӕллон ӕнӕсосгӕйӕ фынӕй дӕр нӕ кодта, ахӕм мӕ ардӕм куы рбацыд, уӕд ӕм бакуывтой йын, лӕгыл нымадта, зӕгъгӕ, сосгӕ дӕр дын нал, зӕгъгӕ, бауырнӕд йӕ мад дӕр ма йын афтӕ тыххӕй нӕ сусӕгӕй дӕр ма йын лӕвӕрдта, нал ӕй бакуымдта. Ӕз дам же лӕг дӕн, нал ма мал мӕ дӕттут, зӕгъгӕ. Тыхджын дзуар у, мӕ гӕсгӕ ацы аз дӕр та ӕрбацыдыстӕм, та йын бакуывтам ӕнӕ Аслан дзуары лӕг табу йӕхицӕн йӕ куывдтӕ дзӕбӕхӕй фехъусӕд. Алы хӕдзар, алы бинонтӕ дӕр сӕхи рагацау бацӕттӕ кӕнынц. Кӕмӕн куыд йӕ фадат амоны, афтӕ кусарт акӕны, хойраг, нозт срӕвдз кӕны. Раздӕр-иу лӕппуйӕн цӕуӕггагӕн ӕнӕмӕнг ног дзаумӕттӕ бахуыдтой. Бирӕ культурӕты дарӕсӕн уыд, инициаци кӕй хонынц, уыцы ӕгъдауы ахсджиаг нысаниуӕг. Бирӕ адӕмыхӕттытӕм сывӕллӕттӕ ӕртӕ азы онг хъомыл кодтой цӕрӕнуатӕн йӕ сылгоймӕгты хайы. Чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ уыцы кармӕ хицӕн дӕр нӕ кодтой, ӕмхуызон уӕллаг хӕдӕттӕ дардтой, ирон адӕм сӕ фӕдзӕхсгӕ дӕр мадымайрӕмыл кодтой. Ирон лӕгӕн сын бӕлёздзаумӕттӕ скӕнынц, хъамал дӕр сӕ худыл худыл скӕнынц, амӕй фӕстӕмӕ лӕг дӕ зӕгъгӕ, мӕ лӕджы митӕ кӕ зӕгъгӕ. Номыл кусарт акӕнынц, мӕнӕ ардӕм ӕрбацӕххӕссынц ӕртӕдзыхӕттӕ, фарсфизонӕгимӕ, мӕ сӕ ам бафӕдзӕхсынц ӕй. Уый фӕстӕ ныццӕуынц, бакувынц ын йӕ кӕстӕрӕн, цӕмӕй амондджын уа, йӕ фыдбылызтӕ сӕфт цӕмӕй уой, йӕ амонд тыхджын уа, уый тыххӕй бакувынц афтӕ. Лӕппуйы нӕлгоймӕгты цӕдисмӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ, цӕуӕггагӕн арӕзтой хъӕдын фӕттӕ дӕр. Уый, ӕвӕццӕгӕн, хӕстон лӕджы нысаны хуызы. Уыцы фӕттыл бабӕттынц алыхуызон лентытӕ, глези хӕцъилтӕ. Абон дӕр уыцы фӕтк рох нӕу. Цӕуӕггаджы лӕппутӕ се ртӕ дзыхӕттимӕ, бӕгӕныимӕ дзуары бынмӕ ссӕуынц. Тхосты кувӕндонӕн лӕггадгӕнӕг Гаппуаты Аслан сын ӕрвылаз дӕр бакувы, бафӕдзӕхсы сӕ Хуыцау ӕмӕ Тхосты дзуарыл. Дзуар лӕг у Гаппуаты Аслан, Дзири дзуары дӕр йой у, ам ӕгъдау дӕтты, ам кӕстӕрты бафӕдзӕхсы. Йӕ мӕнӕ иу-дӕс сывӕллон дзы уыдис, ӕртӕкуадзӕн кӕлсы хъӕстӕхы мӕ сӕ ӕрбакодтой кувинӕгтимӕ мӕ сӕ бафӕдзӕхстой. Кокойты Олег цӕуӕггаг куыд фӕкӕнынц, уый социалон хызты федта. Бицъоты фӕрныг бинонтӕ сӕ кӕстӕрты Тхосты дзуарыл куыд фӕдзӕхстой, уый афтӕ тынг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, ӕмӕ кувӕндонмӕ йӕ хойы цоты ракодта. Ма афтӕ базыдтон, сӕуӕггаг фӕкӕнынц кӕстӕртӕн. Мӕ мӕхицӕн кӕстӕртӕ нӕй, фӕлӕ мын хӕрӕфырт ис, мӕ зӕгъынӕй зӕрдыл бафӕзӕхсон. Мӕ сомбон дӕр мӕхи кӕстӕртӕ ардӕм ӕрбакӕнджа. Мӕ хӕрӕфырт ӕрбакодтон. Тыбылтӕ-иу. Тыхост у хӕстонты бардуаг, хӕстонтыл аудӕг. Хистӕр ын йӕ ном аргӕй фӕзӕгъы: Тыхосты дзуар, табу дӕхицӕн! Нӕ бӕстыл сабырдзинад рауадз, нӕ кӕстӕртӕ зындзинадмӕ макуы бахауӕнт, тыхгӕнӕгӕй сӕ бахиз, ысхӕцын-иу сӕ куы бахъӕуа, уӕдта сын тыхгӕнӕг тых ма арӕд. Сӕ хистӕртӕ, сӕ къабӕзтӕ, сӕ фыдӕлтӕ цы зӕгдуагмӕ куывтой, уыдон хорзӕх куыд ахӕм арф уӕд Бӕстӕ сын сабыр уӕд, дзӕбӕхӕй хъомыл кӕнӕд, фӕдис цӕуын сӕ куы никуы бахъӕуа, фӕлӕ зӕрдӕрухсӕй сӕ царды бонтӕ куыд рвитой, Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Амонджынӕй схъомыл уӕд нӕ кӕстӕртӕ, нӕ Иры кӕстӕртӕ, Хуыцауы уазӕг ут иууылдӕр. Бӕрӕгбон хъазгӕ-заргӕйӕ ацӕуы. Ацы боны фӕстӕ хӕдзары нӕлгоймӕгты хыгъд фӕфылдӕр вӕййы. Нӕ нӕртон фыдӕлтӕй нӕм цы цӕуӕггаджы ӕгъдау баззад, уый нын нӕ цард, нӕ культурӕ хъӕздыгдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр кӕны. Тхосты дзуарӕй Стыр Хуыцауӕй курӕг стӕм, цӕмӕй нын нӕ кӕстӕртӕн сабыр, рухс фидӕн балӕвар кӕной. Цӕуӕггаджы лӕппутӕ азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной, ахӕм амонд нын балӕвар кӕнут. Табу уын уӕд!